Dire sapa na. Sapa is here. Hindi ka magtanaw sa dalan ay may mutikang-kang lagi. Pero di ka kaligo ilang sa kasi mama Ura deh. Tuh. Ya. Ayo. Mga dumi sa forest. Laag-laag mi sa forest. Yes, so here we are. Kami sa bukid. Laag-laag. Ay, apil diha. Dudong roy. Papang! Kasi, naman ako. Naglaag mi sa forest. Uy, tug. Aw, kuan ba? Train. Sa likod man ni sa eskwelahan da sa kanang college na siya ang eskwelahan sa likod ni siya. Sige milaag din ni banana og mag summer. So here we go. Ay nagduyan pa jud siya, kaduyan pa. Kan si Taliliben. Uy. Panggunit ha. Jeg vet ikke da han husker på skogen. Ja. Ya kana siya na gagmay kayo nga balay. Mga cute kaayo kana siya mga pang summer house papang. This is like for people that don't have a garden at home, so they rent like their place here or buy it. Okay. They can go and fix garden. Kani di ay siya nga gagmay nga balay, kani na siya mura day. People living in condominium. Oo, kalbitang mga pamilya nga nang gipuyo rag mga condominium nga way garden. Ana sila diha mag garden ig summer. Piya ba bay? Little bridge. Ya, kana. Mamayo pa day. Wow, very nice. Nagsuok-suok may naglaki na may. Lipian ninyo. Sabi drihan. We've grown before. Everything is like this. Budok, kinuligin. Si, sus. Happy na ko kaayo ay maglaag-laag nga. Bukid-bukid ba? Okay. Very nice. Tingnan ko ang camera eh. Nagpilit kay tungod sa lotion nga. Kung di. Sunblock ba? Sunblock. Gunit-gunitan po sa camera. Wow, so nice. Mura magnay sapa. Ay, lami. Sus. Sapa ba no? Kay numdum ko. Tatag mga bukid-bukid gani. Labi na nga to sa amo ang lugar sa akong papa. Ay sapa dito. Sa una, sus. Gagmay pa mi. Ligo dito sapa. Adto maglaba. Sus. Kay numdum juga na. Sus, murag na isapa dito sa ubos ba. Langoy-langoy yan. Ito bridge. Very nice. Uy. That's from the war. Yeah, from the war. Yeah. Kani di ay nga lugar. There's a lot of that here. Gubat-gubat diri sa una, gubat-gubat. The Germans built this. See? Ano sa una? Anak sila manago ba kay? Andi din he. My love. See? Yeah, mama ko Snart. Sa dito. Suok. From the war? Harus una. Tusuok nito managot ah.
Bintlit liliben mama konsehan. Lalom to kaayo oh, lawom kaayo. Mahadlok mo sulod uy. Connect dai ni ngadto sa pikas. Adto connect siya. Bam. Bunker. Bunker? They use it to Yeah. put weapons in the old days. Be careful, it's slippery. And it's burned on the right side. Yeah. So be careful. You cannot see anything. It's just like this. Yes, okay. Yeah. Na ngadto na abo baha. Bangag na adto dito kato bangag adto pa dun. War sa una. What year pa pang the war? 1980, 1939, 1980. There's also for air. And this is also Kuda iya. Bangag diha. they filled it because dangerous for kids. Yeah, Nice og view oh, charing. Everything grows together. Gil Kavira ni kay bangag ba na delikado ba? Bangag ka Bangag delikado. Wow, very nice. Ta-da-da-da-da. Yeah, pa. Na bungog di. Bungog. Unsay bungog bangag di ay bangag. There was 3 big cannons there in the war. Big cannon. See, oh my goodness. Very nice. Oh, I see the trees. Look, very nice. Oh my god. Oh my god. Ay, day sapa dire, day sapa na. Sapa is here. Hindi ka magtanaw sa dalan ay may mutikang-kang lagi. Pero di ka kaligo ilang sapa oy. Hindi sapa mararagod gan. Sapa. Okay, bye. Ayan. Naba kay iho dire? Iho? Oh my god, so scary. Ito lang pa. Picture po na kong bana. That's not good for the YouTube pa pang. Yeah. Mahubya ka diha. Dako di kang lapa lagi. Nice kayo ang color. This is for the cannon. Yeah, you can hop eh. Yeah, 1, 2, 3. Daddy go bra. 1, 2, 3. Son. Ja, mamma, vi må hjälpa mig. Tabi-tabi po. Nguros ko eh kay murag nagblink-blink mo to gani ha. Ay go bra. Ay kahadlok. Vet du varför jag är rädd, mamma? Varför det? Fordi det måste dyr. Na iki dyr her. Ja, för skriv. Okay. För skriv vill jag finna. Ya kom na. Fort. Go fort. Papa are there. Varför papa? This tree is fallen soon. Yeah. Look at it. They should rip that down. Ay, bitaw katumbaho na ka na. Katumbaho na ba? Ay, ang tag-asa man yung mga kahuyan eh. Maraming. Oj, jag såg en sommarfugl. Sommerfugl? Det var en ting som var fler. Ay, nangatul-katul na. Katul-katul na nak.
Oh, mine. Oh, famay. Hadlok siya kay na manggoy. Sagbot. Nakan. Dede. Digo bra. Kani nga sagbot kani. Kana siya nga sagbot. Katul kaayo. Katul na siya kaayo. Mani siya nga kadlokan. Dede. You sit helt. There's nowhere to go now. Go there down. Okay. I think we have to go. Okay. Go back kay. Sarado na didto. Because of the accident there, I don't want people. Yeah. Trying to forget feelings. Hvorfor bilder du? Fordi det er fint. Blomster. Det var en Mavin. Oi! Septic in the middle of the... Kadungog mo sound sa tubig. Tubig. It's only water. Yeah, I know. Pintan. Kan du se? Mm. Jag ser på den bilden. What? Nej. Turututu. Nanami padung nami sa gawas. Ambot asa nami ani? Lego bra. Jag ser solbrillorna. Ja. Ting. Ja. See, very nice. Baktas. Baktas agway mga sakyanan. Jag skulle benen nästan. Jag var just... Ito may gikan na. Jag var Parang just bukira pa hus. nang Jag var just hus. gikan. Jag var just hus. Ha? Dara ang residen da. Ja. Mutan na siya asa kuno ang among balay. Among balay? Murag wa mo koy labot sa balay. Dako ding bana. Medyo. Baris. Var det gøy? Vi får gjøre det mer da. Når du vil, så skal vi gå dit. Jag önskar att jag fann... Horsey. Uy, gino ko kadako man ani. Madlok man intang ko ani nila. Huh? Uy, hi horsey. Sudah Andreas. Hi horsey. Yes, kaya. Uy, tanaw na ko. Na ko. Yes, Sonia. That's why I don't stay close to horses, Yeah. because I like them too much. Ida. Ay. Hello. Tabil da ta. Ska tabil da dere. Och så du lille vän. Vad gör det? Tampa pa. Ja, okej. Det är fint. Hej. Det är söt. Oj, lala. That's a boy and a girl. You want Hello. to go there? Oj, da.
Ayan na. Jag vill se på det. Ose, okej, det går bra. Jag får se. Var det söt? Oj, det spiser träna. Mm. Det blir blader. Jag vill ge blader till dig. Dari kan spisa data, Lili. Ringer ikigin. Det vill jag pröva. Balik mis among agi kay na. Private na dito. And it's new. Yeah, ano, and that's new. Horse club? Ah, yeah. His I think horse race horses. Ay, tak. Op, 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 op. Oh, di amin sabi yung Gorns Park. For now. Yeah. Hada everyone. Hadi. Hi sa tanan. Hada. Hada Hada everyone. Yeah. Kabit.